nascut? A Senta Teresa. A Senta Teresa. Sus la Ròca, on. Julieta. Mas plan. E cossí se fa que sètz vengut a Cassanhas? Ah, la femna me venguèt quèrre. E per de qué es ela qu'es venguda? Ah, aquò d'aquí, volètz que vos expliqui? Aviá una copina que ieu coneissiá plan, que l'aviá invitada a la fèsta de Senta Teresa. E, sabètz, las fèstas, qu'es pas coma ara, ara vau dançar tot lo temps, mès dançàvem pas que per las fèstas. E aquela copina, lo premier torn non sòmi pas, mès lo ser me diguèt: «E Josèp, fai-me dançar la copina.» E la copina d'ela, aquò èra. E la faguèri dançar, ne dancèrem una, mas doas, mas tres, mas quatre. Mès aquò s'arrestèt aquí, eh. Ne pièi nos coneguèrem. I a la fièira de Cassanhas, bonjorn, bonsoèr, las fèstas de costat, de Cassanhas, de la Selva, que anàvem a las fèstas, e pichon pichon, aquò s'aumentava. Mès d'aquel moment, esperèrem per cochar que sièssem maridats. Se, aquò èra sacrat. Ah, aquò es pas coma ara, eh. Aviam pas, es pas l'enveja que nos mancava, eh. O caliá pas. Ah, non, aviam tot un pauc de, eh oui, auriam pas volgut que una filha sièsse encenta a causa d'una bestisa. E de qu'avètz fach dins la vida coma mestièr? Oh, ieu, agricultura. Aicí? Aicí, oui. E de qué fasiatz coma produccion? Aviam de fedas que las molziam al debut. A la man. La femna m'aviá ajudat, tot a la man. Puèi un bon jorn, venguèt la mòda, caliá crompar la machina. E d'aquel moment, los anhèls raportavan autant, los fagòsses, coma de mólzer. Aquel lo fa, crompèri dos motons berissants, los clauguèri amb las fedas, e allez, e siam partits. E fa que avètz pas jamai avut de vedèl? Si, si. Si, quand même. Si, aviam tot de vacas e de fedas. Las vacas e lo vedèl, e cada torn far los vedèls, ainsi de suite, e un bon jorn, las vacas, venguèt l'idèia, crompèrem pas que d'Aubrac, que aviam d'Aubrac al debut, la raça, e la laissèrem defòra amb lo vedèl e tot, e la clausiam un còp per criar los vedèls, e voilà. Fa que aquò èra de brotards? De brotards, fasiam de brotards. Ah ouais, èra pas lo vedèl. Ah non, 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 non. Ah ouais. Ah. E èra la bòria dels bèls parents? Oui, oui, oui. Eh ouais. E de lor temps, aquò èra sustot l'anhèl? Non, i a a peu près equilibrat. Quauqua vaca, quauqua feda, mès que per trabalhar, i an de buòus e d'èas. Sabes aquò, las èas? L'avètz fach, vos? Ah, compreni ben. Oh, ai fach un briu de buòus e d'èas, eh. Enfin, crompèri, lo primièr tractor que crompèri, non, Senta Teresa, quand même, mès en aquel moment, gardàvem, quand crompèri lo tractor, gardàvem un parelh de buòus, soi-disant que caliá, e puèi après, los tractors se modernizèron. Fa que agères lo tractor davant de venir aicí? Oui. Ah, ò, davant lo maridatge? Oui, oui. Ah, ò. Oui, oui, oui. Vòli pas vantar mos parents, mès soi nascut dins una familha modèrna. Coma sièm païsans, e soi lo setième de la familha de uèch, voyez. E i a pas d'allocacion familiala, eh. Quand fasiá polit temps, los jòus anavan amassar de topinambors l'ivèrn, e los patanons quand èra la sason, e arribèren, sèm un nivèl quand même. Dins ma familha, tot lo monde cantava, mon paire cantava, aimava cantar de cançons, eh, ça, c'est... Far las fèstas, soi nascut dins una familha de fetards. On faisait la fête. Aimàvem la fèsta, aimàvem la fèsta. Ah, ben, e sabiam trabalhar e sabiam repausar. Plan. E cantar. E cantar, ah, oui. Vos pòdi dire que aimi cantar E aimi far de la musica. L'armonica, l'ai pas portada. Domatge. Ah oui. Tè, lo ser de la fèsta de, la femna es aquí, vos pòt certificar, lo ser de la fèsta de, coma apèla aquò, la fèsta de la musica. Sortièri sus la terrassa amb l'armonica, joguèri l'armonica pendent un quart d'ora, au mens. Aquesta annada? Aquesta annada, oui. Ah, plan, aquò. Ah oui, oui, oui. Los vesins devián èsser contents. Ah oui, oui. Ah, ieu aime. Ai totjorn aimat la musica e la vòli prene en partient. E sètz dançaire tanben? Ah oui, pas ara, mès n'i a pas, quand fasiam los bals aquí, a la sala de las fèstas, ne mancàvem pas un. E las fèstas, çaquelà coneguèri la femna a la fèsta, eh. Vos sètz plan trobats? Ah oui, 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 oui. E sèm nomats ensemble, una qualitat que me sonha bien. Mès aquò fa plaser de veire que dins vòstra familha tot lo monde aimava la fèsta. Ah oui, ah oui, ah oui. Aquí, aquí, las fèstas, aquò èra sacrat. A mon paire s'apelava Josèp, quand la Sent Josèp, anava crompar doas còcas, una per el e una per ieu. E las manjàvem en familha. E anava que, aviá totun, aviá una brava resèrva de vin, d'autres botelhas de vin blanc, pas de champanha, de vin blanc, quoi. E beviam de vin blanc per poder manjar la còca. Quand èra la fèsta d'un autre enfant, parelh, portava, crompava una còca e allez. La còca, aquò èra lo principal dessèrt. Si, fasiá la crèma, la crèma anglesa, aquí, s'apèla quò, mès de crèma dessús, aquí. Ah, plan, que fa plaser. E cossí avètz aprés a jogar l'armonica? Tot sol, coma aquò, pichon, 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 pichon. Quand èri pichon, a l'escòla, dançàvem pendent las recreacions. Mème un còp lo mèstre diguèt: «Fasètz quicòm mai, dançar, arrestar de dançar.» E ti la la li la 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 la. La borrèia. La borrèia. A la recreacion. Oui, oui. Oh, plan, aquò. E en parlent de la familha, la lenga occitana, l'avètz totjorn ausida a l'ostal? Ah oui, ah, ieu quand nasquèri, coneissiá pas que lo patoès. A l'escòla, quand arribèri a l'escòla, sabiá pas parlar francés. Oui. A 5 ans, sabiá pas parlar francés. E lo mèstre nos coneissiá, parlava, compreniá lo patoès, e l'aprenguèri vite fach, se lo fach, eh. E voilà. E de qué ne pensatz d'aquò, del fach de tornar ensenhar la lenga? Of, per ieu, coma cambia pas grand causa, mès manténer lo país, cada país, ara i a de patoès, èra pas lo mème. Aicí, aquò, lo patoès, prononciam mai lo òs, e puèi a costat de Corriòla, d'aquòs, d'aquòs, e aquò èra pas lo mème. Es que pensatz que l'Educacion Nacionala se voliá desbarrassar de l'occitan? De vòstre temps? Belèu, un briat, eh? Ieu cresi que èra contra l'occitan. I a quauque, coma dit, parlave de Serge, lo nebot aquí, que fasiá la primària, èra rare, el fasiá los corses, los autres corses, fasiá de cors d'occitan. E de vòstre vejaire, per de qué se voliá empachar totas aquelas lengas, qu'èra pas lo francés? Per çò que n'i a tròp de lengas. Cada region aviá son patoès. Mème aicí, i a plusieurs regions que avián lo patoès, eh. Mais on se comprend quand même. Oui, on se comprend, ah oui. I a totjorn quicòm que se revèrta, eh. I a totjorn quicòm que se revèrta, c'est beau, hein. Oui. Eh ouais. Bon. E anam parlar del Segalar un pauc. Lo Segalar, oui. Per vos, de qu'es aquò, lo Segalar? Oh, lo Segalar, aquò, lo país d'aicí, quoi, en dreta de l'Avairon, lo fons de l'Avairon, quoi. Es plan plaçat, plan plaçat quand même. Oui, mais enfin, i a de travèrses, eh? Tot es pas planièr. E non. E es que l'avètz vist cambiar? Un briat, oui. Me passèt un pauc que, amb los escambis, fasián de bartasses per far los camps pus bèls, e... E voilà. E d'aquò qu'a cambiat? Ah oui. La talha de las bòrias. De las bòrias, a la talha de las bòrias. Ne parlem pas. Vos, al moment de la guèrra, èretz tot pichon, mès vos sovenètz de quicòm de la guèrra? Ah oui. Me'n soveni quand los Alemands passavan, que agachàvem, bueno, de Senta Teresa, agachàvem, ausissiam petar los quatre fusilhs, a una comba aquí, eh. E dos jorns après, venguèron fotre fuòc a l'escòla de Parlan. Parlan, aquò's un vilatge que dins i a una escòla. E lo mieu père èra mèra de la comuna. Lotjava los maquisards. E lo jorn que aquò cremava, apelava pas los pompièrs, fasiá cremar l'escòla, daissava cremar. E nautres aviam l'ensenha de dire, se quauqu'un te demanda quicòm, sabes pas res. Vos sovenètz d'aquò? Oui! Pendent la guèrra, ara, nautres aviam pas patit per manjar. Tuavan tres gròsses pòrcs, fasián de patanons e mon père fasiá de tot. Ieu fasiá per far d'òli, de colzà, anava far d'òli, un airal, sai pas ont anava far d'òli. Avètz pas mancat per manjar? Ah non, ah non, après aquò d'aquí, ai tot manjat, e manjàvem pas de chocolat, eh. Ni mai de bonbons, eh, n'i a pas. Mès manjàvem. De castanhas, a las castanhas. Çaquelà lo país que soi nascut, s'apèla la Castanhal. I a la Castanhal al costat. E aviatz un secador? N'i a un, pas tesiu, mès n'i a un de quand èra nascuda ma mèra. L'ai pas vist, l'ai pas vist trabalhar, ieu. D'ont èra la mamà? De Cotiço, de Milhac, al costat. E d'uèi, i son totjorn aquelas castanhals? La castanhal i es totjorn, oui. Ah, la castanhal es sacrada. La fèren, ben, soi maridat, ieu, fa. Trota d'Auriac, marchand de boès, un còp me ven de veire, me diguèt: «Te cal venir, te me cal decidar ton fraire que me venda la castanhal.» Ò, diguèri, veni pas, eh. Sabi que la te vendrà pas. La castanhal, aquò es sacrat. E pièi après s'entendèron, los despuntèt. E dempièi presque totas son vivas, aquelas castanhals. Mème lo nebot n'a plantat maites. E al moment que tot lo monde arrabava, derrabava los castanhièrs, aquò se faguèt pas a Senta Jaleta? Ah, non, a Senta Jaleta, la castanhal, aquò èra sacrat. Ah, èra sacrat, aquò, la castanhal, per çò que la portava lo nom de la Chastanherie. E cossí se manjavan las castanhas? Alòrs, fasiam sovent bolir, o a la padena traucada, que lo grilhon, la grelada, oui, la grelada, l'apelavan, oui, voilà. Très bien. Parfait. On vous garderait toute la journée.